Devel mange tala ke ašunžovav, tala ke žal mišto. Te sai ramol mange varekon, te phenel mange te si ke ašunžovav, te žal la vorta. Phralale, phejale, kai san opral, suncol tumen o Del ande kača diminiaci, droboi tume, suncol tumen o Del. Rafi, phralale, te si ke ašunžov, te si ke sai ramon mange, te si ke žal, te si ke ašunžovav, phralale, phejale, s'il vous plaît, please, ramon mange, te si ke žal, te si ke ašunžov. Shalom, Ismael, suncol tut o Del, pača Devleski te avel pe tute, muro phral. Manglemas te bešes amensa, te volaves, te žutis ame, te sai ande kača diminiaci te rudžis ame. Shalom, Vošo, Rafi, Sefora, le phral, le pheja kai den andre, o Stevo, le phral, o Abram. Phralale, phejale, mangav tumen ando anav le Kristosko te žutin ma, te sai volaven kadia video, te kompartin la, te keren dela, te si ke sai volaven, te traden andel grupuri, andel sobi. Mangav tumendar, phralale, čačes, šoha čikerav kado, numa si ma jekh divano, jekh mesažo amare Romenge adžes de diminiaci. Či avava lungo, muri vorba dav tume ke či inkerav tume but, numa mangav te aresel kado divano so mai but džene, mangav te aresel kako divano ka mai but Rom, ke si ma ek vorba kai coda o Sunto Duho le Devlesko adžes de diminiaci ande muro ilo, kai kamav te volavav la kompaniasa amare Romensa, le servitoronsa, le phralensa, le phejansa. Mangav adžes jekh divano te volavav so coda o Duho le Devlesko ande muro ilo. Anda kodo mangav tumendar, phralale, žutin ma te sai traden, žutin ma te sai aresel mai dur, žutin ma te sai aresel ka mai but džene. Mangav tumendar, phralale, te keras buči ande jekh can, te sai či del pe narodo, manglemas te aven mai but džene, manglemas te aven mai but narodo. Či kerav, me či sim kasavestar, me vi pe dui, pe trin, pe štar, pe pet, pe 10 džene sai kerav live. Numa mangav, s'il vous plaît, sar o maksimum te traden kado divano mai dur, mai angle, sostar ke si jekh vorba le Devleski, sostar ke si jekh vorba katar o Del, kai mangav te volavas adžes la kompaniasa, le Romensa, le narodosa, ando anav le Kristosko. Si jekh vorba pa parcima le Devleski adžes diminiaci tuke, ča familijake, če khereske, kamel adžes o Del, pačav, te del tu sa duma, te del amen sa duma, kamel adžes o Sunto Duho te del amen sa duma, peska khangeriasa, peske šavensa, peske narodosa, sostar ke traiz jekh vremia phari, traiz jekh vremia truno, traiz jekh vremia kai musai te phenav, či mai žal o traio vorta, či mai žal o traio normal, či mai žal sar varekana, či mai žal sar sas varekana, numa adžes o Sunto Duho si les jekh vorba te phenel tuke, aleluia. Me aliarav katse leski prezencia, aliarav katse e putiara le Suntole Duhoski, anda kodo mangav tu, muro phral, pe 10 minuci te les tuke kača vremia. Le tuke 10 minuci, dikh, 70 džene sam opral, mangav tu, na trade mai dur, na šude mai dur, mangav tu, na me, o Sunto Duho mangel tutar kado. Mangav tu te na šudes mai dur, te na rodes kaver buči, pe ferdi 10 minuci anda či vremia te bešes amensa, ai te trades mai dur, te volaves, ke žanav ai pačav ke o Sunto Duho si les jekh vorba adžes te volavel amensa. Dikh, 14 minuci sam opral, mai mangav, dikh, ferdi 1 minuto ai las ame. Me či inkerav šoha but pe live, či inkerela časo, či inkerela časo ai dopaš kado live, desa skurto si te avel, numa ašun so o Duho le Devlesko adžes kamel te phenel tuke. Mangav le phral kai si opral te volaven, te partažin, kamas te rudžis ame, kamav te astaras amaro džes, te las ame, te komosis čo džes le rudžimasa, le luvudimasa. Kamas adžes te las ame ande kača diminiaci, ai te phenas pa Kristo, te phenas pa barimos le Devlesko, te phenas pa lesko lašimos, pa lesko kamimos, numa si ma jekh vorba pa parcima le Devleski adžes de diminiaci, kai coda o Sunto Duho pe muro ilo. Eta ke sam pašte 80 džene, dem tume muri vorba ke či šukerava mai but, no anda kodo dikhen so keras, las ame, astaras, sam 80 džene, aleluia, partažin inke, phralale, kai san opral, pe kado dopaš minuto so kamas te volavas tumensa e vorba le Devleski. Čačes adžes či lem Kado than ke sas mange dino, vai ke sas muro koro, si ek vorba pa partsima le Suntone Duhoske amare romenge, amare kompaniake, amare furoske, pe entrego lumia, kamel ajes o Sunto Duho te del duma tusa. Ajes dikhes ma man, prijares ma, janes ma, penes janav kon san, numa ajes kamav te na dikhes pe mande, numa te ashunes kal vorbi ke si te anklen anda muro mui, ke ajes o Sunto Duho kamel te del tusa duma. Aleluya. Ashunen so keras. Astaras ando divano, chi dik mai butiarav la but. Kamav ajes te dav tusa duma, tsodem e tema, tsodem ajes po live, lesama katar che vorbi, lesama katar chi ship, lesama katar cho divano, lesama katar so penes anda cho mui. Janes ke desa, desa, desa importanto si so tu ai me penas. Manglemas le pral ke si opral e ta dikhav, amare pral o Sandrino, le pral suntsol tume o Del ke vuladan, beshen amensa pralale, mangav tume ando anav le Kristosko. Desa importanto si le vorbi ke tu ai me penas. Desa bari zor ai putiara si ande le vorbi kai tu ai me penas. Ashun so ramol, kon kamela te ramol, te jinel peske kado ande peski ship, ando 1 Pierre, 1 Peter, 1 Petrus. 1 Pierre, 1 Peter 3:10. Te sai jutin ma le pral, chi janav kon si opral, o Lolia, o Stivi, le pral te ramon kado verseto ai te jinen les pralale, ke desa importanto ek vorba si katar o Del ajes tuke. Mangav tu ando anav le Kristosko, dikhesa che bari pacha, che baro suntsomos si te avel pe tute. 1 Pierre, 1 Petrus 3:10. Nais tuke Lolia vai le pral ke si opral, suntsol tume o Del ke ramosardan. Ashun so ramol. Te si varekon kai kamel o trayo. Shunen che baro divano. Ai kai kamel te avel les jesara duime. Wow, ashun che baro divano. Te si ke varekon kamel o trayo, ai te si ke varekon, penel, kamel te avel les jesara duime. Me janav ke vi tu, vi me, vi ke san katse, kamas te aven amare jesara duime, kamas te avel amenge mishto, kamas te jal amenge, kamas te suntsol ame o Del, kamas te anklel amenge, kamas te prosperis, kamas te jal amenge. Ashun so penel katse: tala varekon, penel, kai kamel o trayo, ai te avel les jesara duime, ashun so penel, te lel sama katar peski ship ai katar so penel. Wow! Katse dik kai sam, chi sam ando Purano Testamento, ando Nevo Testamento sam, o Pierre o apostolo, o Pedro o apostolo, del duma o Sunto Duho pa lesko mui, ai penel la kangeriake kako divano: tala varekon kai kamel te avel les jesara duime, ai te avel les jesa suntsome, te lel sama katar peski ship ai katar pesko divano. Wow! Ashun che baro divano. Ande chiri ship, ande chere vorbi, ande so penes tu, si ek bari zor, ek bari putiara. Ai katse kamav te tsav muro pervo punto. Ke vi kako divano, manush parude les ai pende ke ame sam sar Del, ai sa so penas kerjol. No, chi dav duma me ajes pa kodo, chi dav duma ke so tu penes kreil pe ai kerjol, kodo nai mo ajes muri tema, no, chi dav duma ajes me pa kado. So me ajes dav duma si pa putiara la shibaki. Janes, ame le Rom penas ek divano baro, ande ship nai kokalo. Sostar penas ame kako divano? Butivar penas kako divano sostar, ke nai ame kontrolo pe amari ship. Ando Jacques ramol, ando Santiago, ando James ramol kako divano ai penel, o baro parahodo si kontrolime pala tsinori jelutsa. O gras, tson leske le salavari ando mui, ai biril o manush te dirijil, te piravel le grastes, biril o manush te piravel parahodo, shifo. Numa penel o manush peska shibasa nashtil te avel les kontrolo. O manush, penel, peska shibasa se del yak ek vesh entrego. Kamav te penav tuke, muro pral, so ramol ando Proverb, ando Sprishe 18:21, Proverbo 18:21, penel kadia: e martia ai o trayo ashel, ashun kai, po gorcha shibako. Wow! Po gorcha shibako ashel, ashun, o trayo vai e martia. Sar sai ashel e martia vai o trayo po gorcha shibako? Penav tuke sar. Trubul te las ame sama katar amare vorbi, trubul te las ame sama katar amari šib, trubul varekai te las ame sama sostar ke si le puteara te den traiove, te den martea. Sar? Kamav adjes te dav tu sa duma ek cira momento pa holi, pa čingar. De kotor vremea phabol mange, zurales po ilo te thav ma po live, te phenav sa amare romenge ke si andel čingara, andel holia, phralale, te terdžuvas anda anav le Kristosko. Le sama mišto sar sai lel pe ek holi, sar sai lel pe ek čingar, sar sai lel pe, pušav tutar sar sai lel pe. Nakhle dui manuš, dikhle pe ande jakha, ek pele pe pende, mudarde pe, no. E čingar, e holi astarel kana ek manuš phenel vorba kavreske. Ai o kaver manuš phenel ek vorba kavreske, ai ame le rom či ašas khanikas ke sagda, ame si ame gora, ame sam ando čačimos, ame phenas vorta, ai musai te phenav, ai žal amenge vorbi, ai žal amenge divano, ai kodo pušol so, ke ma palal anklel čingar, anklel holi, ai ašun so phenel o Proverb 18:21, phenel kadia, po gorči rašibako ašel te des traiove, te des martea. Adjes phenav tuke, phrala, vušoro si te keres čingar, vušoro si te phenes vorbi, vušoro si te has tu, vušoro si adjes te mares tu, te phenes vorbi anda čo moj, numa lan sama ke kodo anel holi, ai kana del e holi ando ilo, našti mai keres e pača. Ke an tu či prai but phendam, prai but kerdam, ai khonik či mai te ljuvas. Khonik ma nai kapablo, ma nai naštil te tshol pe pe kodo than te phenel, jertisar ma, šubisailem, phendem tuke vorbi, e dukhadem tu. Dikhes, kakala vorbi den traio, ai le kaver mudaren. Ramol, po gorči rašibako ašel te des traio, pai te mudares. Numa anda anav le Kristosko, khangirio le Devleski, kristiano, phral, pheia, tu kai ašunes man akana, ando anav le Kristosko, kamav te phenav tuke, muro phral, tu kai ašunes ma, tu ai me sam kerde te suntsos, te luvudis, te barearas, te suntsos amare dušmanon. Žanav ke truno si, žanav ke nai vušoro. Numa o Kristo po trušul, dikh če kamimos sas leske karing amende, kana inke sas mardo, dukhado, phenda: Tate, jertisar lenge, ke či žanen so keren. E žanes so kerda kodia vorba? Tut ai man da traio. Anda kodo kamav te phenav tuke, sar kai phendem, ke adjes kamav te dav tu sa duma pa či šib, pa čo divano, pal vorbi kai tu phenes, ke sar astaresa čo džes, čo šon, či vremea, čo kurko, trubul te les tu sama katar so phenes, ašun akana so phenel ando Proverb 13:3, tu kai kames te džines, kadia vorba adjes či avel mandar, o Sunto Duho da la mange te phenav la amare romenge. Rudžisailem ai manglem, nai muri tema, me či prečov pa kadalendar dželi, me prečov pa Kristo, prečov pa trušul, prečov pa jertimos, prečov pa sastimos, nai čačes kado muro tema, muro divano, numa kana tshol o Sunto Duho vareso po ilo, musai amen le servitoria te keras les. Anda kodo adjes dav duma pa zor, pa puteara kai ašel andel vorbi kai tu phenes. Ando Proverb 13:3 ramol kadia: Kodo kai lel sama katar pesko muj, katar peske vorbi, katar peski šib, katar so anklel avri anda lesko muj, ašun so kerel: Garavel peski anima kata tristesa, kata e angoasa, kata depresiona, kata dar, kata nekazo. Kodo kai lel sama pe peske vorbi, šun so phenel, lel sama katar peski anima te na nekijil, te na tristol pe, te na dukhadžol. Anda kodo, muro phral, dikh če importanto si, adjes sai phenes ek vorba, sai phenes ek divano, ai sai nekijis če anima, sai nekijis če duhos. Ai ma palal aresav palpale kai kako divano. Ando Žak phenel, ando James, ando Santiago phenel kadia, pa tumaro muj phenel, ašun so phenel, suntson, ai sa kodole mujesa vi den armaja. Anda kodo, phrala, naštil, phenel o Žak, anda kranto te anklel avri pai kerko, ai vi pai guglo, pai kai phagel e truš, naštil pe, vai trubul te anklel pai vužo, vai trubul te anklel pai kerko. Anda kodo, phrala, phenel o Žak, jekhe mujesa ame luvudis, ai le kavresa das armaja. Phralale, musai mange te phenav, či phenav kado ande varesoste. Numa ande kadala džesa, Dikhav sar e kompania, sar amare rom, sako segundo len kacha, len e vorba, len e vorba le Devleski, ai solahan, ai phenen ke o Del del armaia, ai phenen ke le armaia la Biblake te peren pel rom, ke von solahan. Phrala, ande kako bersh, de ek bersh, de dui, lan 100 varkacha ande che vast ferdi te solahas, numa me seguro sim ke tu chi puterdan te jines so ramol pe andre, tute puterdanas la, tute jindanas la, arakhanas andre ke si Kristo kai kamel tu, ke si Kristo kai kamel tuke pacha, ke si Kristo kai kamel te skepil tu, ke si Kristo kai kamel te anel tuke pacha ande chi holi, ke si Kristo kai kamel te ankalavel tut avri anda chi depresión, anda chi angoasa, anda cho nekazo, anda chi tristeza, anda cho pharimos. Tute jindanas la, arakhanas andre pacha, numa nichi shi chi lam te las la, ai te solahas pe late, ai te das chachimos. Phrala, nai kerdi e vorba te solahas, nai kerdi e vorba te das armaia pe late, ande vorba le Devleski arakhes o traio, arakhes e pacha. Phrala, o Del chi del armaia khanikas, nashtil pe o Del te del armaia ke varekon hohada, ke varekon kerda. O Kristo lai armai pe peste, o Kristo avilo te skepil ame, o Kristo avilo te ankalavel ame avri, o Kristo avilo te del ame traio. Ande kacha Bibla chi arakhes armaia, o Kristo lai armai pe peste, o Kristo avilo te del tu traio, o Kristo avilo te skepil tu. Phrala, arisli e vremia, muro phral kai ashunes ma, na mai solahan, phralale, na mai keren chingara e holia. Janav ke chi parujala e lumia pala so phenav me, numa phenav tumenge de pa partsima le Devleski, o Sunto Duho soda kado kintari ajes pe muro ilo, te phenav tuke te les tu sama katar che vorbi, te les tu sama katar so phenes, ando anav le Kristosko o Sunto Duho phenel tuke, phrala, te liu, mang yertimos, vi te si tu chachimos, vi dala ke tu san ando mai chachimos, dala ke tu san o mai chacho manush, mang yertimos, suntsosar, kere pacha, phrala, kere pacha, pheo, ke baro suntsomos perel kana tu yertis, baro suntsomos avel pe kodola kai keren e pacha. Phenel ando Matthieu, ando Mateo 5, phenel kako baro divano, bahtale kodola kai ingeren e pacha, ke lenge si o raio dino, aleluia. Anda kodo, phralale, dosta le chingaria, dosta le holia, dosta le akushimata, dosta te jas te das armaia, phralale, kristianuri sam. Kon godi solaha sar manush bolde, phralale, mangav mange yertimos, le paianuri, le manush kai nai le o Kristo, manush kai nai bolde, chi dikhav yekhes po Facebook te solahal, te hal pe, e khangeri maren pe, le servitoria maren pe, le shave le pastoronge maren pe, e kumpania le Devlesko, narodo kai si bolde maren pe. Phralale, dosta, antergjon, aresli e vremia te sikavas kon si o Kristo. Tson tume keren live, suntson le manushen, suntson la kumpania rujin, tson patretsi pal khangeria, pal rujimata, pal sastimata, pal manush kai sastile anda korona, pal manush kai kerda o Del bare chudi, mirakluri, aven vulavas e lashi viasta, phralale. Ajes nevi buchi. Tson pe le manush te solahan, te keren chinga, ai aven le manush, ai po 500, ai po 600 jene, ai o kaver jes dukhajilem ke yek chi ramolas, phrala, ker pacha, phrala, shav, numai ma ramon leske, phenen leske phen kako, phen kacha, e, nai vorta so kerda, chachimos si tu, e, kuko si nasul, e, kuko si chogo, phralale, ando anav le Kristosko. Amen, ame kristianuri, adresi ma kai kristianuri, kal shave, kal sheya, kal pastoruri, kal servitoria, mangav tume ando anav le Kristosko, emosionime si mas, bado si ma ande muro ilo katar so phenav, trubul ame e khangeri le Devleski, phralale, te vushtias, ai sako jes te mangas e pacha pa amare rom, te na resen amare rom te mudaren pe, te na resen amare rom te keren penge baio, ke desa bare chingara, desa bare holiajal, anda kodo phenda, te kamesa te avel tu jesa lashe, jesa suntsomaske, le sama katar chi ship. Pervo Pierre 3:10, te kamesa te avel tu jesa suntsome ai benime, le sama katar chi ship. Po gorcha shibako shel te des traio, vai po gorcha shibako shel te mudares, te keres chingar, te keres holi. Ajes pushav tutar so keres. Ajes pushav tutar kai kames te jas karia, kai kames te reses che vorbensa, ji kai avela tu tut chachimos ke tu san chacho. Ando anav le Kristosko tergjon, khangerio, ando anav le Kristosko tergjon, phralale. Ashun, Chi sim Rom kompaniako, nai ma bari autorité ande tsigani, ande romanipe pel Kristal, nai ma, numa sar servitoro Devlesko mar ka dikhes ma terno, kamav te lav autorité pe khangri, te phenav kako divano, phralale, pheiale, ando anav le Kristosko, terjon, ashaven ando anav le Kristosko, mangav tume te terjon andal holea, andal chingara, aven vazdas rujimos, kristiano, phrala, pheio, aven vazdas ame khangri le Devleski, te shinavas e pacha pel Rom, te shinavas o suntsomos pel Rom. Janes so ramol ando Efeza 4:30 phenel ek baro divano. Phenel kadia, ashun: Na nekijin, na triston, na brigon le Suntone Duhos. Sar sai brigov le Suntone Duhos, sar sai nekijiv les? Phenel hantsi mai opre, chi soski vorba nasul te na anklel avri anda tumaro mui. Wow! Dik che baro divano, mure vorbensa, mura holeasa, mura chingarasa, kai kamav te da ma man chachimos, nekijiv le Suntone Duhos. Tristov le Suntone Duhos, brigov les, nekijiv les, atristiv les, sar? Pala mure vorbi, ke phenel na nekijin le Suntone Duhos. Ando Efeza 4:30 phenel kado, ai ando 29, 28, ashun so phenel, chi soski vorba nasul te na anklel avri anda tumaro mui, numa so phenel, te suntson, te rujin, te luvudin. Ai sun so phenel, kashke te na putren o vudar le bengeske, la holeake. Na mek e holi, phenel, na mek o kham te perel pe chi holi, ashun sostar, kashke te na putres o vudar le bengeske. Phrala, o beng chi avel pel kristianuri, o beng nai les putiara pe khangeri, o beng nai les putiara te del ande cho kher, te pharavel chi tsera, numa musai mange te phenav, la holeasa, zurale jav, kams te dukhajos, kana tu san ande chingara, ande holi, ai chi rodes te keres e pacha, janes so keres, putres o vudar, ai sar te phendanas dushmano ai de ande muro kher. Io, zurale jav ajes, e Bibla phenel kado, chi phenav les me, phenel, na meken o kham te perel pe tumari holi, kashke te na putren o vudar le bengeske. No dikhes che importanto si e holi, e chingar, kai inkeres e holi, si ek lantso, si ek pharimos si. Ai janes so keres? Janes so keres kodolasa? Putres ek vudar le dushmanoske la holeasa, la chingarasa. Kon anda amende, anda amare Rom, phenas dushmano ai de ande muro kher, te arakhel o Del te firil, mangas o rat le Kristosko, mangas te avel o Del anda amare khera, te suntsol ame o Del, te jutil ame o Del. Numa la chingarasa, la holeasa, e Bibla phenel, sar te puterdamas o vudar le dushmanoske. Numa ashun ajes, tu kai ashunes ma, te kamesa te aves ek manush gojaver, te kamesa te aves ek manush kai suntsol o Del, janes so avilemas me ande cho tai: O Devla, te si ke holi anel le dushmanos ande muro kher, apo anda anav le Kristosko beng ankli avri anda muri tsera, anda muri familia, ai janes so kerav de ajes aramar ka si ma man chachimos, iertiv, suntsov, mangav o suntsomos pe mure dushmaia, kerava sa, te sai kerav e pacha. Mar ka tu phenes trubul te liuvav angla lende. Nai baio, ker e pacha. Ke ashun so ramol. 1 Pierre 3 ai 10. 1 Pierre 3 ai 10. Mangav te marel kado verseto ande cho traio, ande cho gindo. 1 Pierre 3 ai 10. Ashun so phenel. Tala varekon kai kamel o traio ai te avel les jesara duime, ashun so phenel. Te lel sama katar peski ship, ai katar vorbi kai phenel. Te duriol katar o nasulimos, ai te kerel o mishtimos. Aleluia. Ashun che baro divano. Ai te rodel e pacha. Oh. Kas trubul pacha ajes diminiatsi ande lesko kher, ande lesko gindo, ande lesko duho, ande lesko ilo, ande lesko dikhimos, ande lesko traio, ande lesko phirimos, ashun so phenel, te rodel e pacha. Ai te phirel pala late. Ashun che baro shinaimos, che bari promesa, phralale. Ke le yakha le Devleske si pel chache, ashun, ai leske kan si puterde kai rujimos kai von kerena. Wow. Janav te si ke ashundan ma so phendem. Te si ke varekon si leske drago traio, ashun, ai te avel les jesara duime, te lel sama katar peski ship, katar peske vorbi, te duriol katar o nasulimos, te kerel o mishtimos, te rodel e pacha, ai ashun so. Ke le yakha le Devleske si pe kodola kai keren kodo, ai leske kan si puterde kai lengo rujimos. Numa ashun sar getol o verso. Phenel kadia, numa e fatsa le Devleski si kontra, amboldini pel manush ke keren o nasulimos. Dikhes, tu phenes ke kai san chacho o Del tsol tuke partea, no, phrala, o Del tsol partea Kodolenge kai telion, kodolenge kai yertin, kodolenge kai mangen les, kodolenge kai ton le Devles anglal, vi ane penge holi, vi ane penge chingar. Anda kado programo bushol o rujimos la diminiatsako. Anda kodo ajes kado sas ma man te vulavav pa partsima le Sunto ne Duhoski. So o Sunto Duho ajes phenel mange te phenav. Sar kai phenem tumenge, me kado nae muri tema, me prichov pa Kristo, prichov pa lesko vushtaimos, prichov ko Kristo sastiarela, vi kodo kerdem akana ande kado. Numa nae ma man kasavendar temi, numa ajes phenel mange o Sunto Duho le Devlesko kadia. Te kamena le manush te aven le traio chacho, te aven le traio raduime, te len sama katar peski ship. Adesle vremia, phralale, terjon le chingara, terjon le holia, terjon le vuritseni, terjon, phralale, le bucha kai jan ande lumia, le sama katar cho divano, le sama sar trais cha juvliasa, le sama so phenes che glatenge, le sama so phenes ande cho kher, le sama sar des duma, o Del ashunel tu, phrala, o Del dikhel sar tu des duma, o Del dikhel so tu phenes, so tu gendis, sar tu aliares. Le sama. Nane kejisar le Sunto ne Duhos kai si ande tute. Sar si ane kejiv le Sunto ne Duhos? Mure vorbensa. Mure vorbensa phenel. Ando Efesa 4:30, buse mange te jinav les tuke. Te avav mai contento, mai tranquilo ande muro ilo, kamav te jinav tuke so phenel. Efesa 4:30, shun so phenel. Na nekejin le Sunto ne Duhos. Sar si ane kejiv les? Jin ando contexto, ando 29-to phenel. Te na anklel anda tumaro mui chi soski nasul chori vorba. Numa meken te anklen lashe vorbi, kai jutin, kai vazden kodolenge kai ashunen la, ai kai ashunen pa mila. Ai avel o verso, na nekejin le Sunto ne Duhos. Sar si ane kejiv le Sunto ne Duhos? Mure vorbensa. Anda kodo, phrala, na nekejisar. Univar amburi ma aliares tu, tu nekejime, ai phenes si ma sako fialo, si ma love, mure shave, mure familia, mure compania, sa mishto. Numa aliares tu, tu nekejime andral, janes sostar? Ke sai te phendan vorbi. Ke sai te phendan vareso kai nekejisardan le Sunto ne Duhos. Phenav tuke anda anav le Kristosko, sai des duma le Sunto ne Duhos, ai phenes: Sunto Duho, yertisar ma te nekejisardem tu. Mangav tu te keres les akana ando anav le Kristosko: Sunto Duho, yertisar ma te nekejisardem tu, te dukhadem tu, te na ashundem tute, te na sike sike chi ashundem vorta tute, vai te dukhadem tu, Sunto Duho, mangav tutar yertimos. Numa nashtev getov tusa po negativ, aleluia. Musai te dav tusa duma i hantsi pozitiv, ai akana ke tosarav si te rujis ame. Ashun so ramol ando Efesa 5:18, pe kado ke tosaras. Phenel kadia: Na ben mol ta machon ta te avel tume ek traio nasul, numa aven pherdo anda Sunto Duho. Aleluia. Ai shun so phenen, zuriamon yek avresa, ashun sar, jiliasa, rujimasa, jila ben, jilia spirituel ramol, jila ben pa jilia louange, luvudimaske, kai luvudin o anav le Devlesko. Tumaro ilo te avel pherdo andal jilia luvudimaske le Devleske. Janes so kamel te avel o Del ane cho mui, ane cho ilo, ane cho traio? Rujimos, jilia, luvudimos, aleluia. Anda kodo, phralale, pheyale, kai ashunen ma. Yertin ke tsira tsipisardem, yertin ke tsira phendem vorbi, ke gelem tsira zurales, numa chi gelem me anda mande te sikava ma, vai te phenav vareso, o Sunto Duho kamla ajes te del tusa duma. Anda kodo dikhen so keras, aven luvudis lesko anav. Aven yek minuto akana kotse kai san, phrala. Mangav tu te avel e pacha le Devleski pe tute. Te avel o kamimos, e putiara la pachaki akana pe tute. Ai te pherel cho traio, te pherel cho gindo, te pherel cho ilo. Phenel ande krik kadia: sogodi e pacha ashela te keres la tu, ker la. Te si ke e pacha ashel te sai keres la tu, ker la. Anda kodo, ker pacha, phrala. Yertisar, phrala. Kashke te aves vi tu yertime. Mai mangav mai yek data, ke kadia marna ande muro ilo kado verseto ajes, o 1 Pierre 3:10, kai phenel kadia. Mai yek data mai jinav les, po ilo mange, phralale, ke ek vorba si dini ajes katar o Sunto Duho. Tal varekon kai kamel o traio, ai kai kamel te avel les jesa raduime, te lel sama katar peski ship, katar peske vorbi. Te duriol katar nasulimos ramol. Ai te kerel o mishtimos, ai shun so ramol. Ai te rodel e pacha, ai te phirel pala late. Ashun sostar, ke le yakha le Devleske si pe kodola manush kai roden kodo, ai le kan le Devleske si puterde kai kodo rudjimos. Wow. Shunes che bari promesa, che baro shinaimos, le kan le Devleske, le yakha le Devleske, pe kodola kai roden e pacha. Wow, me adjes rodav e pacha. Me adjes rodav e pacha. Tu sai phenes so si bobo kodia pacha. Kodia pacha si la ek anav, bushol Jesus Kristo, Shav le Devlesko. Kodia pacha nai yek djela, nai yek buchi, yek manush si, yek Del si. O Jesus o Kristo, Shav le Devlesko. Janes ke vi o lov pechil le manushen, janes ke vi draba pechin le manushen, janes ke vi o pimos pechil le manushen, janes ke vi e lumia pechin le manushes. Numa pe ek chaso, pe dui, pe ek djes, pe trin, ai o manush pale perel ande kodia situaciona. Numa o Kristo, Shav le Devlesko, aleluya, si e chachi pacha. Na sar del e lumia, numa e chachi pacha. Kai suntsol che kheres, kai paruvel cha tsera, kai paruvel cha familia, phrala, kai paruvel cho drai o pheo, kai paruvel chi situaciona, kai suntsol tu, kai pechil tu, kai anel tu ko draio le draiosa, kai anel tu ande komuniona palpale le Dadesa. Mangav tu, phrala, ando anav le Kristosko, terdju, mek sa adjes. Ai rode pacha, rode pala pacha, rode pala Kristo, phir pala leste, phir pala Kristo. Ai le sama katar so phenes, phen Devla, irtisar andal vorbi kai sai phendem, kas dukhadem, ke phendem amborim dukhadem manushes, phrales, pheya, vai dem duma pa ek servitoro, dem duma pa ek pastoro, dem duma negativ, dem duma pal manush, pupuimos, pupuisardem, phendem pa varekaske, irtisar ma. Numa mai bari Sunto Duho, mangav te irtis ma, te si ke dukhadem tu tut, te nekejisardem tu tut, te atristisardem tu tut, mangav tutar irtimos, Sunto Duho, ker ta kado rudjimos adjes, dik sar stelel po pharimos pa tute akana, i araba sanda araba gadasoria. Akana jal tar ek pharimos, ek kintari pa tute, tu kai chi mai liares de dumut e prezencia le Devleski, mang ta irtimos kata, Sunto Duho. Aleluya. Mang ta irtimos, kam nekejisardan le Suntone Duhos, ai pher akana cho ilo andal djilia, andal rudjimos, andal luvudimos. Suntsosar ta che dushmanon akana. Mang ta mishtimos le kavreske. Mangav tu, bister tu tut yek minuto, bister tu, bister ta mang tute yek minuto. Mang andal kaver. Suntsosar che foros, suntsosar che khangeria, suntsosar che tsemes, suntsosar che pastoros, le servitoron, le slugen, suntsosar ta che foros, suntsosar ta cha juvlia, suntsosar ta che glaten, suntsosar ta che dades, cha da, che phralen, che veros, che niamos, ekstreino, suntsosar ta varekas akana kotse kai san, ai phen Devla, suntso mure foros, muro foro si suntsome, Devla, suntsosar le servitoron, le pastoron, de le zor, Devla, te jan angle, de le zor te ninkeren, de le zor te jan angle, suntsosar ta adjes diminiatsi la kompania, suntsosar ta adjes diminiatsi le servitoron, suntsosar adjes che phralen, che pheyan, suntsosar ta adjes kavres, suntsosar ta adjes kavres, rudjisavo adjes anda kaver, ai mang luvudimos, rudjimos ande cho kher adjes, Devla, adjes ande muro kher dav tu gloria, Devla, adjes de diminiatsi ande muro kher vazdav cho anav, Devla, adjes de diminiatsi rodav chi fatsa, rodav pala pacha, adjes, Devla, lav sama katar mure divanuri, adjes lav sama katar so phenav, adjes lav sama katar muri jib, adjes lav sama andal vorbi kai inklen avri anda muro ilo, anda kodo, Sunto Duho, me sim o templo le Suntone Duhosko, kai trais ande ma, anda kodo adjes lav sama katar so phenav, suntsov, Devla, le servitoron, suntsov kadala, Devla, 160 manush opral kai sam, suntsov lengo traio, mangav tu te pheres la anda pacha, mangav tu te pheres la anda cho suntsomos, mangav tu te avel ek makhlimos akana pe lende, ando anav le Kristosko, pe kaste si lantsuri te peren, pe kontsi nasvalo te sastiol, pe kontsi ande holi te arakhel e pacha, pe kontsi ande holi te arakhel o irtimos, pe kontsi ande dukh te sastiol akana ando anav le Kristosko, Devla, rudji ma, te avel e pacha, Devla, mashkar amare rom, Devla, rudjiv anda ntreg Europa, Devla, rudjiv, Devla, anda Frantsuzo, anda Belgico, Devla, rudji ma, Devla, anda Norvego, anda Skandinavia, chi pacha, cho suntsomos pa amare rom, chi pacha, cho suntsomos, Devla, po niamtso, pe sa Europa, pe Spania, pe Italia, Devla, pe ntreg Europa, Devla, pe Europa e barvalie, pe l tsemale lole, Devla, pe Polska, Devla, pe Albania, Devla, po Ungriko, Devla, pe ntrego, Devla, Europa, Devla, pe lumia ntrego, Devla, vi pe nchal le paja pa amare rom, pe kumpania, pe khangeri žuvidi le Kristoski, Devla, mangav te sundzos le, mangav te žutis le, mangav akana, phrala, tu kaj san kotse manca, na beš mosa phanado, na ferdi ni ker o telefon andel vast, rudžisavu manca, vazde čo vast, aj phen: Devla, sundzov mure dušmanon, mangav iertimos, Devla, ke so lahadem pe vorba, aj me či džindem la. But manuš, sar phendem anagor, numa len la te solahan, aj či len la te džinen la. Džinta la adžes, phrala. Džinta la, aj phenav tuke so arakhes ande late, si arakhes jekh Del kaj kamel tu. Jekh Del kaj či kamel te aves ande čingar. Jekh Del kaj či kamel te aves ande holi. Jekh Del kaj či kamel te aves ando nasvalimos. Jekh Del kaj či kamel te aves ande depresiona. Jekh Del kaj či kamel te aves ando nekazo, ando tristomos, vaj ande žalja. Či kamel o Del kodo, o Del si trajo, o Del si vediara, o Del si trajo, o Del si sundzomos, aleluya. O Del si kamimos aj iertimos tuke. O Del si pača tuke. O Del si sundzomos tuke. Či anav tale aresa mange so phenav. Numa dav tusa duma pa jekh Del kaj kamel tu, aleluya. Dav tusa duma pa jekh Del kaj kamel te ankalavel tu anda kodo duho čingarako, či anav sostar cav zor pe kado. Numa si vareko anda jekh čingar de but vreme, ando anav le Kristosko te phadžol o karo la holiako. Aj te avel o sundzomos le Devlesko pe tute. Te avel akana i pača le Devleski pe tute, phen: Moro kher si ande pača ke tut rais Kristo ande leste. Dav avri e čingar, dav avri e holi, dav avri o pupuimos. Marka dukhade ma, adžes iertiv le, Devla. Marka dukhade ma, Devla, adžes bistrav so kerde mange. Pala ke san tu, Kristo, kaj trais ande ma. O, aleluya. Pervo Pier 3:10: Tala varekon kaj kamel te avel les džesa laše, te lel sama katar peski šib, katar pesko divano. Le sama, phrala, le sama katar so phenes. Sar kaj phenem anagor, ame le Rom phenas: Ande šib nai kokalo. Ek šib sai del trajo vaj sai mudarel, ek hašibasa phenel ek veš antrego sai das jak, numa vič hašibasa sai sundzos, vič hašibasa sai anes o trajo, vič hašibasa sai anes sundzomos pe či familia, vič hašibasa sai anes te sundzol o Del če kheres, te sundzol o Del če foros, rudžisavo anda čo foro, rudžisavo anda čo kher, anda či familia. O Devla, sundzov adžes o foro Pariš, me rudživ adžes anda moro foro, rudživ adžes aj phenav: Devla, sundzosar o foro Pariš, sundzosar le pastoron, le servitoron, la kompania, rudžim anda khangeri le Kristoski te des ame zor, rudžim te zurares, te fortifis ča khangeria, rudžim anda kodola kaj dine rigate, Kristo, te anes le palpale, anda kodola kaj či žanen tu te trades ame, Devla, karik lende, te phenas lenge i vijasta e laši. Rudžim ma, Devla, adžes anda Europa, andal foruri, andal cema, andal khera, andal phral, andal pheja kaj si mansa akana katse, aleluya. O, me aliarav e prezensia le Devleski katse, aliarav o Sunto Duho sar kerel peski buči akana. Aj pe kakala dik 2-3 minutsia ke tosarav tusa. Manglemas te rudžis tu. Aj tala ke tu san, phrala, ande kača čingar, adžes či dav tusa duma me o bobo, o Sunto Duho da tusa duma. O Sunto Duho da tusa duma adžes. Ker e pača. Ker e pača. Aj mang iertimos pervo, ašun kastar, katar Sunto Duho, ke nekižisardan les. Ke sar manuš, sar kristiano, sar phral boldo, solahadam, dam armaja, kušlam, prasardam, porisardam, phendam vorbi, ando anav le Kristosko. Mang tuke adžes iertimos katar o Del ke isavu. Aj te trubula, phrala, ker pača če phralesa, ča phejasa. Vaj si tu čačimos, vaj nai tu. Phenel i Bibla: Sogodi ašel tumendar, keren e pača. Kames te anklel tuke anda čo trajo, trubul tu pača. Devla, rudživ anda Norvego. Mangav sa le phral kaj san upral, o servitoro Roki mangel rudžimos anda Norvego. Roki, vazde če vast kotse kaj san mansa, rudžis ame akana le Rokesa, le phralensa, Devla, po Norvego. Pe Skandinavia, Devla. Mangav či pača, Devla. Mangav, Devla, te terdžon le holia. Mangav te cos pača, Devla, ando ilo le manušenge kaj si holiarde, kaj si dukhade, kaj si nekižime, kaj si, Devla, ande kača vreme ande holi, ande čingar, Devla, phag o karo la holiako, Devla. Aj sundzosar le phralen, Devla, kaj si ande čingara, ande holia. Etso, Devla, chi pacha akana pe lende, cho shalom, shinavav shalom, Devla, akana, Devla, po Norvego, ando anav le Kristosko. Shinavav o shalom pe Italia, po Niamso, pe Belgico, pe Spania, Devla, po Francuzo, Devla, po Ungrico, Devla, pe Polska, Devla, pe Albania, Devla. Ando anav le Kristosko. Devla, nais tuke anda kado djes. Mangav rudji ma, Devla, anda sa kadala jene kai sam akana opral. Sa le famili, rudji ma anda lende, Devla, te aspas de, te suntsos de. Shinavav shalom pe lende. Pe lenge juvlea, pe lenge glati, pe lengo traio, pe lenge buchi, pe lengo shefto, pe lengo comerso, pe kai jan, pe kai godi aven, cho rat te avel pe lende, firisar le katar o nasvalimos, te na aven aspade, Devla, katar o corona, chi sosko kaver nasvalimos, ando anav le Kristosko rudji ma, Devla. Ai vi tala manush, Devla, kai si anda lenge familia, kai si aspade, te sastiares de ando anav le Kristosko. Ai te avel e pacha, o suntsomos le Devlesko te avel pe tumende. Me katse getosarav, chaches ai beshlem tumentsa mai but, numa aliarav ke ando tu chi si mandar. Adjes phendem tuke so o Sunto Duho tsoda pe moro ilo. Anda kodo so mangav tumendar, phralale, pheyale, tume kai dan andre akana, ashun palpale kako mesajo, mek vulaven les, phralale. Vi pala kodo, na ke pre chostardem me, ke ek mesajo sas dino katar o Del amare romenge, pe sa amari lumia, jutin ame, te sai aresel so kai mai but jene kako divano, te sai aresel kai amare rome te ashunen les adjes, ai te kerel o Sunto Duho peski buchi. Suntsol tumen o Del, o rat e Kristosko, i pacha le Devleski te avel pe tumende, pe tumare khera, pe tumare famili. Naisarav tumenge kai beshlan mansa, kon godi sanas opral, gloria le Devleske, de diminiatsi sas ame opral de 170 jene kai beshlam, kai luvudisardam o anav le Devlesko, gloria le Devleske. Te suntsol tumen o Del. O rat le Kristosko te avel pe tumende, pe savorende. Ai kamav ek data mai, te si jene kai ramosarde rudjimata ai chi dikhlem, Devla, ando anav le Kristosko. Sa le phral, pheia kai ramosarde akana rudjimata, Devla, ka me chi dikhlem, numa tu janav ke dikhlan. Ai ashunes akana lenge rudjimata, Devla, kon godi si nasvalo, sar kai phenam, vai anda corona, Devla, vai ilesko nasvalimos, vai zeango, vai problemo, vai so godi, Devla, ando anav le Kristosko, vai avela, Devla, nasvalimos tatosko, fizik, vai animako, duhosko, mangav tu adjes te sastiares le, ando anav le Kristosko, proklamiv chi pacha pe sa amare rom, pe sa e kumpania, pe sa le jene, ando anav le Kristosko. Suntsol tumen o Del. Kamlemas chaches khangerio, phralale, pervo kai amare rom ando Paris, te dikhav savoren ande ek data te avas ande khangeri, te luvudis o anav le Devlesko, ai vi amare phral, pheia anda Europa, kamlamas te avas tumentsa ande ek tsan, numa gloria le Devleske vi anda kako internet, anda kako live, ke sai vulavas e vorba le Devleski, ai sai das tumentsa duma, sai rudjis ame tumentsa. Te suntsol tumen o Del, kamav tumen ando Kristo, o suntsomos, e pacha, o rat e Kristosko te avel pe sa tumende kon godi san, servitoria, pastoruri kai beshlan mansa, suntsol tumen o Del, kristiano, phral, pheia, ai vi te na san kristiano, moro phral, mori phe, tu kai ashunes ma, mai anglal sar te getov, kodo kana godi kerav, san opral ai inke chi dan cho ilo le Kristoske, si ek Del kai kamel tu, si ek Kristo kai da pesko traio de 2000 bersh pala tute, kamel te skepil tu, kamel te ankalavel tut avri anda cho bezer, anda chi depresion, anda cho nekazo, anda traio nasul kai trais, kamel te del les tuke ivia, ivia kerda les de 2000 bersh da o Del peske shaves po trushul pe Golgota, te iertil tut, te skepil tut, te ankalavel tut avri andal vast le dushmanoske, so tu trubul te keres si te pachas, ai te keis tu, ai e vorba le Devleski phenel kadia: kodo kon keila pe, kon pachala, kon tsipila po anav le Kristosko, avela skepime. Anda kodo adjes kotse kai san tsipisar po Kristo, akhar les ande cho ilo, ande cho traio, ai vo si te avel, ai si te iertil tu, si te jutil tu, vo kamel te phenel tuke adjes, tu kai ashunes, na rashar tu cho traio aidi mande, no, aidi leste kadia sar san, ai mek vo te rasharel cho traio, te lel pa tute so tu chi biris, ando anav le Kristosko. Suntsol tumen o Del, o rat e Kristosko te avel pe tumende. Amen. Amen. Amen.